Жәытәнатә аахыс ашәаҳәареи акәашареи аԥсуаа рыԥсҭазаара иахәҭакын, уи амилаҭ культура аҵарнакын. Даныхәыҷыз инаркны, зыԥсҭазаара зегь уи иазызкыз дыруаӡәкуп Аԥсны зҽаԥсазтәыз аҳәынҭқарратә жәлар рышәаҳәареи рыкәашареи рансамбль ахкаанагӡаҩ, Аԥсны жәлар рартист Анри Ферзба. Анри Ферызба диит Кәтол ақыҭан еицырдыруаз, ҳаҭыр пату зқәыз Џьоџьа Ферыз иҭаацәараҿы. Араҟа ирызҳауан хәҩык ахшара. Зхатә џьабаала инхоз рани раби рыхшара ирыларааӡеит аҟазара абзиабара. Дыҟамзар ҟалап аԥсуак Ферызаа рҭаацәара ззымдыруаз. Асовет Еидгыла аамҭазы дара аҭаацәаратә ансамбль еиҿкааны ирыман. Ажәлар рҿгьы акыр абзиабара рҽаԥсартәхьан. Урҭ аамҭақәа ирыцуп агәалашәара бзиақәа. Ҳҭаацәараҿ иҟаз аҳәоуеиқәшәареи аилибакаареи иахьагьы исыцу цәанырроуп, иҳәоит Анри Ферызба ицәажәараҿы. Ҳхәыҷ-, са исгәалашәо иоуп, ҳхәыҷын, саҳәшьа шықәсык ала дсеиҳабын, лареи сареи ҳхәыҷын. Саб абри Кәтол убра аус иуан, абыржәы уа церковьшәа акоуп, убра усҟаны клубшәак ҟарҵан, абна ахор еиҿикаан, ҳхәыҷқәамзи ҳиман дцон, убраҵәҟьа ҳтәаны ҳахәаԥшуан. Нас абни аиҵақәа зегьы излаҳба аҩны ҳанааилак, нас ҳаргьы ашәаҳәарагьы ас даимдашәа абас иаҳҳәон, егьиуан ҳхәыҷқәа, ҳхәыҷқәамзи усҟан. Нас егьырҭ саҳәшьцәа ҩыџьагьы, нас Оҭаррагьы, еиҵбы ҳаиҵбӡа данаала ашьҭахь, ҳазегь нас хынла ҳааидтәаланы, саб ма сан иаацәырылгон, нас ҳаргьы анҭ ҳнарыхәаԥшуа, иаарыцхырхызуа, нас ҳаргьы ахы каҳҳәогьы шаҟанӡа ҳнеит ус. Ас еиԥш еиқәшәаны ҟазарыла ашәа зҳәоз аҭаацәара хымԥада иаразнак еицгәарҭеит. Анри ашкол данҭала, уаҟа еиҿкааз ахор далалоит. Убри аамҭазы ақыҭа школқәа рҿы инеины иазыҟарҵо иалагахьан уи аҟазара знапахьы иаазгахьаз арҵаҩцәа. Жәаҳәарада, Иуана Ақырҭаа иеиԥш иҟаз арҵаҩцәа дуқәа ирыбзоуроу рацәоуп раԥхьа аҭаацәаратә ансамбль ҳәа ҳцәырҵраҿы. Уи аҟазара ҳадзыԥхьалаз, зџьабаа ҳаду арҵаҩцәа ахаангьы исхашҭуам, иҳәоит Анри Ферзба. Ваниа Қырҭаа ҳәа. Убри днеины убри ашықәсазы убраҵәҟьа иазыҟаиҵон. Аныс уахынлан сара ихьӡи, уаантәи дааны уаҵәы ашьыжь ацара-аара азыҳәан акәымкәа, нас уаангылагьы ҳәа ҳаҟны даангылон. Нас ҳанааилак, ҳтәан крыфарагьы ҳаналагагьы, нас ҳааидтәалан ашәа ааҳҳәеит. Оҳ, иҳәеит, ари закәызеи, иҳәеит. Ҳааидикылан абас, шәара, иҳәеит, абра аколхозный хор ахьыҟоугьы, иҳәеит, убраҵәҟьа ҭаацәаны ашәа шәҳәароуп, иҳәеит. Убыс ҳналагеит, абри, иахьӡи, ҳҭаацәала. Убри, раԥхьатәи ҳасценаҟны ицәырҵра, убри, ибзоуроуп абри Ваниа Қырҭаа. Нас Кәасҭа Ченгелиагьы, нас ус, иаҳа-иаҳа иацлогьы. Нас хәыҷык ианҳазҳаз, саргьы нас ани, акәашара бзиа избон, Акаки Малиа рыцҳа уа, днеиуан абри, азаҟаҵара азыҳәан. Уа ашкольни акәашара аҟынгьы уа салан. Шоҭа Мырцхәлаа, уигьы аџьабаақәа даара иҳадибалеит ҳаныхәыҷқәаз, ами, нас абри. Усҟантәи аамҭазы ақыҭаҿгьы акыр хылаԥшра арҭон ас еиԥш иҟаз аҭаацәарақәа рцәырҵра. Ақыҭаҿ иҟан аицхыраара. Ферызаа егьырҭ анхацәа реиԥш хәыҷи-дуи аџьар напы алакын. Уахынла ианааилатәоз иаацәырыргон ашәа. Уи традициан ҳара ҳзыҳәа, игәалаиршәоит Анри Џьоџьа-иԥа. Саб хәыҷык, ашәаҳәарақәагьы бзиа ибон, илан убырҭ ҳашьҭра егьырҭ, нас ҳабдуцәагьы рхаан, урҭ рбыжьқәа бзиан цәгьала. Абарҭ апластинкақәагьы рнын егьин. Убра саб иҟынтәиоуп ишааз хәыҷы-хәыҷла, нас ашкол аҿы ҳалагеит. Акәашарагьы, ашәаҳәарагьы. Уа ашәагьы сҳәон, саалҵны снеины, нас аамҭа акәашацәа аналагоз, сҽаалаҳәан акәашацәагьы, уахьгьы срылан. Нас хәыҷ-хәыҷы, нас уи асцена дуқәа рахьгьы ҳнеит, ҳгәылацәа урҭ цәгьала ибзиа ирбон. Арҭ шәаҳәацәоуп, еиҭагьы ҳәа, нас ыҟами, нас, арахьгьы аусгьы руеит, арахьгьы ашәа рҳәоит ҳәа ҳгәылацәа, гәылацәа бзиа ҳамоуп, саарыкәыхшоуп ҳәа сҳәоит сара, ҳгәылацәа бзиақәа ҳаман. уажәыгь иоуп. Усҟан абарҭ ахатәрақәа ҳәа ззырҳәо, Бабахь Агрба ҳәа, Шоҭа Џьалӷаниа ҳәа, абарҭ Қәҭаландиа иҟан, нас Ирод Џьынџьал ҳәа даҟан, Шьҳаликәа Ламиа, арҭ цәгьала пату ҳақәырҵ, бзиа ҳарбон, избанзар, ари аҟазарагьы, нас, уигьы зегьы ирыцкуп ҳәа сгәы иаанагоит. Аамҭак анаҩс Ферызаа рҭаацәара ҳәа еицырдыруа рыхьӡ рҳәо иалагеит Аԥсны, нас уи анҭыҵ. Ақыҭа иналҵны ақәгыларақәа мҩаԥырго иалагеит, ааԥхьара рырҭон Аԥсны анҭыҵтәи афестивальқәа рахь. Ҭаацәала ашәаҳәагьы ҳаналагагьы Москванӡагь ҳцеит. Убра исхашҭит, ижәла исхашҭит, доурысуп, абра дааны Ваниа Шамба иара абарҭ ажәытә ашәақәагьы абарҭ ианиҵон. Ҳаниба, нас ааԥхьара ҳаиҭан, ҳцеит, Колонный зал ҳәа ауп, абар, идуны, убрааҵәҟьа ҳақәгылон. Убра ҳанықәгыла, Колонный зал аҿы, зегь раԥхьа убра агазеҭ ҳаниҵеит Ҭыжәба, абри аредактор газеҭс иааз Борис Ҭыжәба. Усҟан уа аҵара иҵон иара, ажурналист аганахьала, сыздырам, уа даҟан, зегь деилагеит ҳаниба, аԥсуаа аколонный зал аҿы иааны иахьықәгылаз зегьы зҭаацәалагьы ҳәа раԥхьаӡа агазеҭ ҳанызҵаз убри ауп убра. Анри иԥсҭазаараҿы жәлар рашәақәа иааныркылоит рхатә ҭыԥ, уи схәыҷы аахыс исаҳауаз роуп. Аԥсуа жәлар рашәақәа ракәын аиҳаракгьы инарыгӡоз, ирҳәоз усҟан. Уи сшьа-сда иалоуп, сыԥсҭазаара зегь иацуп. Уск ҳанаҿызгьы ашәа ҳҳәон, ҳгәы шьҭнахуан, уимоу, ҳааигәа-сигәа инхозгьы ҳабжьы заҳауаз акыр агәахәара рнаҭон. Анри Ферызба урҭ аамҭақәа ахаан исхашҭуам иҳәоит. Ҳара еиҳарак, мбо, абарҭ аԥсуа шәақәа, нас абри ажәытә ашәақәа, ажәлар рашәақәа, нас усҟан иаҟара, нас ари авторски ҳәа иаҟақәоу иаҟараҵәҟьа, нас иаҟан, аха иаҟара, аха абри ажәытә ашәақәа, абарҭ узбаатәқәа, нас аҽага ашәа ҳәа аҟан, ианырашәоз зегьы узыҟами, сани саби ааимырдон, ҳара иааҳарӷызуан, ҳара усгьы нас аҩны ақыҭаҿы аҟами, уск умукәагьы ҟалаӡомызт. Шәаала, бааԥсы, иҳәон, ҟәаха ҳанҿын, аха аамҭа анҳаманы, иаацәыригеит ҳәа иаацәыригон, саб ашәаҳәара бзиа ибон цәгьала рыцҳа дакәашара. Нас сан иаалама, нас иҳамбаӡакәа абри ҳарашәарақәоума ҳазҿқәаз зегьы-зегьы ҳаарылгон. Анҭ ҳгәылацәагьы аами, анҭ ишаҳзыӡырҩуа, ишырашәо урҭгьы, урҭ ртәгьы алгон, ҳарҭгьы алгон. Анри Ферызба ашкол даналга, 1971 шықәсазы Аҟәа даауеит. Иара дҭалоит аҵаралашаратә ҵараиурҭа акәашара хырхарҭала. Усҟан шықәсык аҟара ҵуан еиҿыркааижьҭеи акәашаратә ансамбль «Шьараҭын». Уи анапхгаҩы Едуард Бебиа иаразнак дгәеиҭеит аҟазара злаз аҵараиурҭа иҭаз Анри Ферызба, ааԥхьарагьы иҭоит ансамбль ахь. Сара ашкол салга санааи, абра концертк ҟарҵахьан, анаҩс ашьҭахь ауп сара, нас, санааи, аха ари сара сзыҳәан абри асценаҿ снеин сықәгыла, абарҭ срылагылан, абас скәашандаз ҳәа абра афилармониаҿы имҩаԥысит, убраҵәҟьа скәашон, нас агастрольқәа рахь ҳцеит, аҽакеит, хәыҷы-хәыҷла, хәыҷы-хәыҷла слашьцылан, нас абри сыԥсҭазаара зегьы, иуҳәозар, сыԥсҭазаара зегьы абраҵәҟьоуп иахьа Едик Бебиа иаҳирҵаз, иԥсаҭа сакәыхшоуп, аҩбатәи аҩны ҳаашьҭын, избанзар, ами, уахгьы-ҽынгьы ҳаицын, гастроль ҳцон, мызла ҳцон, ҩымз-хымз ҳанымаауаз ыҟан, ашьыжьынтә хәлаанӡа ҳаицын, абри аҟазара акәын ҳазҿыз. Имариамызт ансамбль аҿы аусура. Иарбан усзаалак иацуп аџьабаа, аха акәашараҿы еиҳагьы уааԥсоит. Арепетициақәа есыҽны имҩаԥысуан. Азыҟаҵаҩ Едуард Бебиа аус аҿы акыр дыџьбаран, зегьы ишахәҭаз имҩаԥысыр акәын. Аамҭа шцозгьы ҳазгәаҭомызт арепетициақәа раан, иҳәоит Анри. Аусура даналагалак, аангылашьа издырӡомызт. Ари асааҭ дахәаԥшӡомызт, даҽакӡомызт. Абри шьыбжьонагьы амри амлакагьы хәыҷык шәыԥшьи, нас егьи иҳәон, нас аҩбатәи арепетициа ҳалагон, уаха исгәалашәоит сара, Москвичк иман, «Амосквич» уаха аҵхабжьара сааҭ 3 рзы, сааҭ 4 рзы ҳаналгоз аҟан арепетициақәа. Ҳуаҭахқәа рахь ҳаиқәыртәаны, ааҩык, 10-ҩык абас ҳаиқәтәаны ҳаиман даауан. Ашьыжь асааҭ 8 рзы, сааҭ 8 рзы «Маиак» акәын усгьы ҳахьҽазааҳҵоз. Ара уи аклассика ҳмоур ҟалаӡомызт. Убра ашьыжьы абри аучилишье аҟны Лилиа Георгиевна иара изыҳәа даан, убри есышьыжьымҭаны ауказка кны дгылан, абас дҳадгылан убысҟан. Усҟан иара аҵара шаҟаз, уажәы аҵара шыҟоу иаҟара хәыҷык крыбжьошәа сгәы иабоит. Анри дхәыҷы аахыс асцена дшашьцылахьазгьы, асцена ду ахь ицәырҵра акыр агәыхыҭхыҭра ацын. Уи аиҭаҳәара сцәыуадаҩуп, иҳәоит иара. Ансамбль аҿы инарыгӡоз акәашара хкқәа рацәан, урҭ еиуеиԥшмызт, аха аԥсуа кәашара зегь раԥхьа игылоуп артист изы. Ҳара Шьараҭын аҿы иаҳкәашоз, нас хәыҷ-хәыҷык наҟ ҳнаӡан, зегьы аԥсуа кәашарақәан. Нас иара иқәиргылақәаз роуп рызегьы, урҭ Нарҭаа уҭахума, аҽыбӷа ҟазацәа, нас ашәарыцацәа ртәы уҭахума, нас иаҟан, нас абри акырпыжә иахьӡ зыхьчоз, акырпыжә ӷьычра ҳәа ахәыҷқәа анрыӷьычуаз зегьы урҭ иҳамамыз ҳәагьы ыҟаӡамызт, акәашарақәа зегьы-зегьы. Са сзыҳәан еиҳарак нас ҳа ҳаԥсуаауп, аԥсуа кәашара. Аԥсуа кәашара, нас атәым ҳәа кәашарақәагьы ҳаман, абарҭ аџьарицәа ртәы ҳаман, аҽакы, нас абри ашьхаруаа рыкәашара ҳәа аҟан. Атәымтәқәагьы аныҟауҵогьы иаҳа интерес ацҵангьы иҟауҵоит, егьиуеит, нас ҿыцшәа, ҿыцхбараха умбо. Убырҭ иаҳа амала узҵаауазар, аԥсуа кәашарақәагьы абарҭ роуп еиҳарак. Ирацәоуп атәым ҳәынҭқаррақәа рҿы ансамбль «Шьараҭын» агастрольқәа ахьымҩаԥнагаз. Анри игәалаиршәоит уахь рцара шаҟа уадаҩра ацыз. Иҟан аҷкәынцәагьы ԥыҭҩык, саргьы сназлоу, абри абрахь аконцертк ҳамоуп, Ленинград, Питер ҳәа изышьҭоу, усҟан Ленинград ҳәа ҳашьҭан. Убра ҳауп, аписьмо ааит, иҳәеит, Индиа ҳцараны ҳауп ҳәа, Едуард Бебиа. Нас зегьы зцаӡом, иҳәеит, 12-ҩык роуп ицо, иҳәан, ус иҳәеит. Нас иара ииҭахқәаз ала ихқәа егьин, аха урҭ зегьы иреимҳәаӡеит. Абас аӡәаӡәала дааҳаԥхьа-ааҳаԥхьан, иҳәеит, иара саргьы уа сналашеит усҟан. Абас абарҭ шәара шәызгар сҭахуп, акоуп, иҳәан, ҳаиҳәеит. Ус аконцертқәа цара ҳгәырӷьаҵәа ауп, аӡәгьы акгьы ҳҳәаӡом, нас ицода ҳдыруеит. Ус, уара, иҳәеит, ус ҳаиҳәоит, абра, иҳәеит, имцо рацәаҩхеит ҳәа бызшәа саҳауеит, иҳәеит, дарбан руоу сыздырӡом, иҳәеит, имцақәоугьы, иҳәеит. Ара ҳанаа, уара узцом, иҳәеит, егьи узцом, иҳәеит, ари узцоит, саргьы уа сналашеит. Иаҟалеи? Арра уахьаҟаз убра секретный ҳәа искыз. Уара, секрет аса, акгьы снапы аҵазымҩит, егьит, аха иалудыраауазеи, ҳаздырӡомызт, убыс 12-ҩык ахьаа бжьҩык заҵәык цеит. Ус ҳҳәеит, ҩыџьа ракәзаргьы ицаат ҳәа, раԥхьаӡа нас аҳәаа нырцәҟа ицоит анырҳәа, ҳгәырӷьаҵәа ҳҟамла, ҩыџьа хҩык ракәзаргьы ицароуп ҳҳәеит. Бжьҩык рыла акәашарақәа иаагьы ааиқәиршәан, ишьҭит, са сзымцаӡеит усҟангьы, нас изымцаз аҷкәынцәагьы рацәоуп. Убри анаҩс, иахьӡи, абрахь Африкаҟа ацатәы ҳамоуп, егьип. Нас зегьы ҳҽеилаҳҳәеит, егьит, ҳамаҭәақәа зегьы еизаҳгеит. Еиҭахгьы узцаӡом рҳәан, саргьы слак ҳәа даан рыцҳа Қапбагьы, абарҭ, ас Едик рыцҳа деилагеит, арҭ икәашацәа бзиақәа зегьы аанхеит, егьит иҳәан, арҭ рымаҭәақәа зегьы лдәықәырҵеит, ауаха ҳлатәан хәыҷык нас, ҳгәаҟра ҳхаҳгап ҳәан, ҳаргьы нас иаҳфеит, ажәра ҳшаҿыз ами, Римма Михайловна ҳәа даан Чекмезова рыцҳа. Даакылсын, ти, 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 лҳәеит, собирайтесь быстрее, форма, говорит, в чемодан, лҳәеит, вы едете, лҳәан, ус лҳәеит. О, абри даалаган Едик рыцҳа дықәлан Москва дцеит. Уаагьы нас ани аконцертқәа назначить анаҟауҵалак, хәыгаргьы ҟалаӡомызт. Сцаӡом, иҳәеит, арҭ сымгакәа са сызлацо, егьи иҳәан, нас я на себе возьму, иҳәан, схахьы изгоит абарҭ, иҳәан, убысҟантәи анаҩс, нас ҳцо ҳалагеит. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иаԥсахыз рацәахеит артист иԥсҭазаараҿы. Аԥсадгьыл ахьчара рхы ақәырҵеит ансамбль иалахәыз аӡәырҩы. Иуадаҩыз аибашьра ашьҭахь ҩаԥхьа Шьараҭын аиҭашьақәыргылара нап аркын. Аха ара иҟамызт аханатә ансамбль анеиҿыркаауаз иалаз Анри иҩызцәа, иқәлацәа. Уи сара схы ахызбаауан, иҳәоит иара. Аибашьраҿы иҭахаз иҩызцәа рылымкаа ансамбль ахь агьежьра изымгәаӷьит Анри Ферызба. Акыр ишицәыуадаҩызгьы, 25 шықәса дахьыкәашоз ансамбль аанижьуеит иара. Аибашьра ашьҭахь Шьараҭын егьи бжаҩык ԥсит, егьит, нас иаанхаз ианеидыркыла, саргьы снеины санаарылаԥш, аҿар хәыҷқәа ианеиза, ани ҳҩызцәа гәакьақәа рынҭ санрыхәаԥш, урҭ ыҟаӡам. Ахәыҷқәа срылагылан, егьин, ԥыҭк саан, егьин, аха Ваха Аидарович, сҳәеит, бааԥсы, сҳәеит, рылымкаа са сзыкәашом, егьи. Уара, иҳәеит, абра усыдгылаз, абра усаҟаз, иҳәеит, ма абас ма чамгәырк, иҳәан, уигь саҟан ԥыҭк абас, шықәсыбжак аҟара, аха нас сгәы иамуӡеит. Санаҟәыҵ, Уасил Царгәыш Михал-иԥа, уара, иҳәеит, акәашара уаҟәыҵт, аха, иҳәеит, уара убжьы шыҟоу здыруеит, егьуит, иҳәан, са, нас, уахь санига, хәыҷык сгәы даҽакалагьы иҟалеит, нас уаагьы аҩызцәагьы, ҳаҩызцәамзи, ани асцена мыжда узықәҵӡом, иблаат, иара даҽакалашәа иоуп. Асцена иашьцыло ауаҩы, нас, уаҳа акгьы сара даҽа ҟазарак сымаӡам, абри асцена ашәаҳәара, акәашара. Анри Ферызба иазгәеиҭоит аҟазара иадҳәалоу знык асцена иашьцылахьоу уи зынӡа иааныжьны дышзаԥырымҵуа. Аибашьра ашьҭахь ауп Анри Ферызба аҳәынҭқарратә ашәаҳәаратә ансамбль ахь даниасыз. Иахьа уажәраанӡагьы уа ашәа иҳәоит, ахкы анагӡаҩыс дыҟоуп. Ҳара ҳҭаацәара ансамбль анаҟаз, иаҟан Шьакаиаа рҭаацәара ҳәа, Герзмаа рҭаацәара ҳәа аҟан. Иҵегьы Чкутуа ус иҟан. Ну, усҟан ирацәан, нас арҭ аӡәы абас данцәырҵ, нас егьырҭгьы цәырҵуа иалагеит. Абас хәыҷы-хәыҷы, арҭ ансамбль, аҭаацәаратә ансамбль еиҿыркааит анырҳәалакгьы, ус еицлабрашәак аҟан ҳәа соуп, усҟан сыздырам. Аха уажәы сахьрыхәаԥшуа, изыҟам ҳәагьы сгәы изаанаго, аӡәгьы ашәа иҳәаӡом, аӡәгьы ашәа иҳәаргьы иҭахӡам. Ақыҭаҿы аҟами, аҭаҭын ыҟам, аусура ыҟам, акымзаракгьы аӡам. Џьықәреик ҟарҵеит, џьара урҭ рҭыхк ҟазҵаз иҟаиҵеит, уаҳа иҟоу ҳәа акыр жәдыруама, са усҭҵаауеит. Ари аус анууаз, егьиуз, угәы ҳаҵ-ҳаҵуан, ашәаҳәарагьы ирласны салгандаз ҳәа шәак аацәырганы иуҳәон, егьи убыс, убыс еицлабны, еицлаб усҟан, са исгәалашәоит, ҳахәыҷқәан, аха уаха акино ахь инцоз аҟами ашәа ҳәо иаауан. Нас егьырҭ шьоукы инраҳалак уахьгьы арҭ иаарымардон. Абри, убри аҩыза акәашара Едик Бебиа рыцҳа иқәиргылахьан. Убра са саргьы скәашон усҟан. Аха уи аҩыза уажәы иҟаӡам, избанзар, иааилахәыз зегьы инеиԥхьбеит. Анри иԥсҭазаараҿы убас еиԥш иҟалеит, дихатә-ҩызахеит аҟазара знапы алакыз Роза Чамагәуаԥҳа. Занааҭк ззеиԥшу ауаа хымԥада аилибакаара рыбжьоуп, рус иадҳәалоу ҿыргхақәа еибырҳәоит, еизҵаауеит, ҳаҭыр пату еиқәырҵоит. Роза Чамагәуаԥҳа абар шьҭа акыр ҵуеит напхгара алҭоижьҭеи аҭыԥҳацәа рансамбль Гәында. Анри иаахтны иҳәоит иара аконцертқәа рҿы ианеиқәшәало, урҭ рықәгылара акыр дшацклаԥшуа, сара асценахь сцәырҵра иацу агәы хыҭ-хыҭра абраҟа исныруеит, иҳәоит. Абри узҿу акы анакәу, ажәагьы еимоугӡом. Избанзар, ла дызҿу уара иудыруеит, уара узҿу ла илдыруеит, ҳазҿу акоуп. џьара концертк ахь ҳцома ҳәа, лара дцома, са сцома, лара лхазы илымоуп ансамбль Гәында ҳәа, уи закәу са издыруеит, са сызҿу ла илдыруеит. Убри азыҳәан ҳара проблема ҳамаӡам. Избанзар, ҳаилибакаауеит. Уажәы нас, уаха сара сааҭ 3 рзы саама, концертк аҟынтә, ма лара даама, ма лара, нас, аҭамыз ус иахьысҳәо, аха нас, хәы аҵангьы иқәлыргылоит, сара инаҟасҵогьы ыҟоуп. Уи егьԥхасшьаӡом, избанзар, ҳа ҳазҿу ус акоуп, ҳҟазара акоуп. Изоуп хәыҷык нас аџьабаа умбакәа акгьы алҵӡом. Уахьнеилак зегьы аџьабаа убазароуп. Аџьабаа зымбаз нас ами, нас абранӡа ҳанааи шьҭа. Анри Ферызба ицәажәараҿы иаҳирдырит Роза акыр дшазҿлымҳау амузыка иадҳәалоу еиуеиԥшым алитература аизгара. Уи ауада ари аҩнаҭаҿы ихадоу аҭыԥ ааннакылоит. Жәаҳәарада, ҳаргьы уи ҳалала иаҳбарц ҳҭаххеит. Аԥшәмацәа мап ахы рымҳәааит. Лаф Шақәанри иазгәеиҭеит, аҟазара иадҳәалоу ауаа акы ианашьҭоу еснагь Роза аҭел илзасуеит ҳәа. Абжеиҳарак абри амузыкатә фольклор, Ковач ишәҟәқәа роумагьы, Иван Кәыртуа ишәҟәқәа, нас Инна Ҳашԥҳа лышәҟәқәа, иара убас Шьхаруа Ида лышәҟәы, нас иара амузыка иаҵанакуа, абри аԥсуа ҟазара иаҵанакуа, абри афольклор иазку бжеиҳарак. Егьыс анотақәагьы исымоуп урҭ рызегьы. Анри Ферзбеи Роза Чамагәуаԥҳаи рыҷкәын Алхасгьы ари аҟазара инапы алакуп. Иара Аҟәатәи аҳәынҭқарратә музыкатә ҵараиурҭа авиолончель акласс дҭан, иара убас Аҟәатәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭагьы. Уи диплом ҟаԥшьыла далганы дҭалеит Чаиковски ихьӡ зху Москватәи аҳәынҭқарратә консерваториа аоператә ҟәша. Дагьалгоит диплом ҟаԥшьыла, анаҩс аспирантура дҭалоит. Абри Найденов ҳәа даан Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист рыцҳа, ансамбль аҿы аус иуан. Иара ушьҭа убра амузыкальный училищеҿ даан. Абри абра даныс абри ҳаиҩызцәа бзиақәан ҳәа цәгьала пату еиқәаҳҵон. Абра даалон егьиун. Абри лҳәеит, уара абри дгәоуҭаруеи, егьи лҳәеит, ибжьы. Оҳ, бара, иҳәеит, ари вундеркинд ҟабҵартә бҭахуп, иҳәеит, закәи зегьы, иҳәеит, ашәагьы. Уара дгәарҭ, лҳәеит, ари, ус дгәеиҭеит, знык, ҩынтә, ахԥатәи. Слушай, я с ним буду заниматься, у него валютный голос, иҳәеит. И убас нас убри даалаганы абри аконсерваториа атәы, абри апрограмма дазыҟаиҵеит абри шықәсык ала. Абра иган ҳаргьы нас Васиа Царгәышраагьы, абарҭ аргьы, урҭ еилызкаақәагьы ыҟаз зегьы ааидикылан, шәахәаԥшгьы иҟан, ирҵаз зегьы дырҳәеит. Нас Василий Михайлович иҳәеит, ари, иҳәеит, ари Краснодаргьы, иҳәеит, дрыцҳауп, иҳәеит, Москва даҳгароуп, иҳәеит. Иара дҳацны дцеит уа, аректорцәагьы идыруан, иара далымгахьазаргьы, убыс, убрахь. Амни ашәаҳәара алихын, ахудожественниагьы, нас авиолончельгьы, нас урҭгьы бзиа ибон, аха ани ашьҭахьтәи иаҳа иԥышәарак еиԥш иаҳа изааит, абас ҳәа иҟоу. Дцан нас уахь аконсерваториа дҭалт, далгеит. Алхас Ферзба еснагь аконцертқәа мҩаԥигоит, жәларбжьаратәи аҟазаратә еицлабрақәа дрылахәхахьеит, акырџьара аԥхьахәқәагьы ааникылахьеит. Дук мырҵыкәа Алхас игәы иҭоуп ихатә концерт амҩаԥгара, аби аԥеи уажәы уи ауп излацәажәогьы. Анри Џьоџьа-иԥа 20 шықәса еиҳауп Аҟәатәи аҳәынҭқарратә акультуратә ҵараиурҭаҟны ахореографиа ахырхарҭала аус иуеижьҭеи. Араҟа аҵара зҵоу аҿар дрылаҽхәоит арҵаҩы. Иубаратәы иҟоуп аԥхьаҟагьы ари азанааҭ ӡырызго аҿар ишрызҳауа, дареи сареи аимадара бзиа шҳабжьоу. Есыҽны аҵараиурҭаҿы ҳаиқәшәоит. Сара сзы ари аус ааԥсарак ацым, иҳәоит Анри Ферызба. Бзиа ирбоит, акәашара бзиа ирбоит, бзиа, узҿу аус аҿы бзиа анумбо акгьы алҵаӡом. Бзиа ирбоит азыҳәан алҵшәа збоит сара сызларым. Аԥхьа рԥеиԥш бзиоуп, ибзианы икәашоит. Арҭ рҩызцәа аҿар ҳауан, иҵегьы ҳауан Анцәа иааиҵар. Анри Ферзба аҵареиурҭ аҿы акыр шықәса инеиԥынкыланы аус иуеит. Иара илшеит аклассика хырхарҭала ихатә цәаҳәа аԥҵара. Иаҳдырқәоз адвижениақәа роума, егьума, ами, нас убырҭ еиҿырҭшәа акомбинациақәа рылаҳхуеит. Акомбинациа ахьӡу абас нас инеидҵа-ааидҵашәа иҟаҳҵо, уи раԥхьаӡа сеицырбоит. Сара нас еицны иҟасҵо, нас сара урҭ ирысҭоит, абри ҟашәҵароуп, абри ҟашәҵароуп ҳәа анрасҳәалак, даргьы рхала рхы ҭҳәааны иҟаҵаны иааганы иаҳдырбоит. Аха абри астанок ҳәа абра раԥхьаӡа абра ҳазлагаз уи абри аклассикоуп, народный станок ҳәа ами, уи зегьы иҭаҩны, ашәҟәы иҩны зегьы ҭрыжьхьеит, иҟоуп. Аха ари кавказский станок ҳәа иҟаӡамызт, вообще иҟаӡамызт зехьынџьара. Абри аибашьра ашьҭахь нас усгьы ҳааит, ҳалагеит, нас саналага, нас абри хәыҷык сналаган, иҟанаҵо збоит сҳәан, ами, абри аклассикала слаҿыԥшын, аклассика иара абри аԥсуа кәашарақәа, абри ҳашьцәа рыкәашарақәагьы, абарҭ зегьы инеилаҵаны, адвижениақәа хәыҷык лацҵаны, абри аклассика хәыҷык лацҵаны, абри иҟасҵеит. Анри Ферзба даныхәыҷыз инаркны иларааӡеит ари аҟазара. Уи абзиабара ахы ахьыҵнахызгьы иҭаацәараҿоуп. Анаҩс иԥсҭазаараҿы иҟан дахьыкәашоз ансамбль Шьараҭын, иахьа уажәраанӡагьы ашәа ахьиҳәо аҳәынҭқарратә ашәаҳәаратә ансамбль, аус ахьиуа, аҿар ахьиааӡо аҵареиурҭа. Даҽа занааҭк, даҽа хырхарҭакгьы схахьы исзаагом, аҟазара сара исыԥсҭазаарахеит, иҳәоит артист. Асценаҿ инеихьоу, агьама збахьоу асцена, уи изкажьӡом. Егьа џьара уажәы икажьыргьы, нас дхынҳәны даман иаауеит, избанзар уи абри амагнит иаҩызоуп, абрахь иухо иалагоит угәы, уахынла узыцәаӡом. Ферызаа рҭаацәараҿы уахынла аҩны ианааилатәалоз ицәырыргон ашәа. Уи ус иаԥын. Анри иашьцәа, иаҳәшьцәа зегьы ари аҟазароуп изҿӡоугьы. Анкьеиԥш иахьагьы Анри Ферзба иҭаацәараҿгьы ихадоу аҭыԥ ааннакылоит ашәа. Зыԥсҭазаара зегьы аҟазара иазызкыз, ҳмилаҭ ркультура аӡыргараҿы зылшамҭақәа рацәоу, заԥсуареи зыжәлари зегь раԥхьа изыргыло, аха убри аан зхы аӡыргара зынӡагьы иашьҭам аҭаацәарақәа роуп еиқәзырхо ԥхьаҟатәи ҳԥеиԥшгьы. Ус иҟоу иреиуоуп Ферызаа рҭаацәарагьы. Арахь ажәа самарам, сажәақәа зҳәарыда.